¿Sabes? Hay algo que se me hace muy curioso. Muchas veces el diablo nos ataca y hace mucho ruido para atacarnos. Podemos ver los problemas aquí así, haciendo mucho ruido. Y cuando Dios nos habla, lo escuchamos en un susurro. Eso es porque Dios está cerca y Él puede susurrarnos. Y el diablo está muy lejos de nosotros, que tiene que gritarnos para que nosotros pongamos atención. Así que recuerda que Dios siempre está cerca y el diablo está lejísimos de ti. No le pongas atención y mejor centra tu mirada en Cristo. Dios te bendiga.